Hey Leute, servus, willkommen bei einem neuen Retro-Let's Play mit de Pälzer Buwe. Das heißt mit uns. Mit uns, ich bin der Renton. Du bist der Ranky. Und wir spielen heute Star Wars, Star Wars. Episode 1, die dunkle Bedrohung. Sehr gespannt. Wir haben's beide als Kinder oft gespielt. Und ich würd vorschlagen, wir starten einfach mal das Spiel. Ich habe ein ungutes Gefühl. Deine Gefühle haben dir schon oft gute Dienste geleistet, Obi-Wan. Aber lass dir von ihnen nicht deinen Verstand vernebeln. Was früher lustig war, ich glaub, manche Sprachsequenzen sind ein bisschen verschoben. Wenn der Vizekönig der Handelsföderation eintrifft, müssen wir ihn davon überzeugen, das System zu verlassen. Der Obi-Wan. Darauf einlassen wird? Der Obi-Wan. Ich bin TC-14. Protokolldroide. So, Leute, es geht los. Hier ist der Protokolldroide. Wie kann ich Ihnen zu Diensten sein? Ich muss los. Entschuldige mich, ich muss gehen. Ja, okay. Weg. So. Uff Viereck du ich schlage. Uff Kreis mach ich nix. Uff Der Raum füllt sich mit giftigem Dreieck Gas. wähl ich die Macht. Uff R1 renn ich. Uff L1 roll ich. R2 und L2 wechselt die Waff. Alles klar. Eliminiert sie! So, hopp, komm. Erstmal geschickt da den Laser weggemacht. Genau. Sauber. Alles klar. Die Tür ist offen. Jawohl. Ich war schnell. Sieh dich vor, Obi-Wan. Ich brauche mehr Platz zum Kämpfen. Halt die Fress. Ich brauch mehr Platz zum Kämpfen. Du stirbst doch eh. Du stirbst doch eh. Jeder weiß es. Nee, er ist doch unsterblich, weil er die Macht hat. Befinden, mit der man die Tür öffnen kann. Ja, das ist so ein blauer Zipfelgeist. Nutze den Saft. Der Kontrollraum Das Spiel hat des Schiffes liegt direkt vor uns. Oh Gott. Ah. Das Spiel hat doch auch so unfassbar blöde Jump'n'Run Sie sind in der Überzahl. Folge mir. Dinger gehabt. Folge mir. Ja, super. Jump'n'Run-Dinger? Ja. Ich weiß, auf dem Wasserplaneten mit dem Helmut. Helmut! Da, da, da. Nee, in Unterwasserstadt hast du einen Haufen blöde Rätsel. Oh Gott. Rätsel auch noch. Jo. So Blöcke verschieben musst und so. Man kriegt so schnell Energie abgezogen. Ja, das ist abartig. Leck mich am Arsch. Eins. Hopp, hopp, hopp. Gab's hier unne Energie? Nee. Scheiße. So. Doppelsprung, dann kriegst du nix. Huh, Spannung. Die geht net uff. Die geht uff. Aber das sind direkt Gegner dann. Genau. Dein Versuch. Boah. Hast du doch schon gedrickt gehabt, ne? Doch, ich glaub schon. Doch. Oh, da muss ich mich beeilen. Nee. Der Dampf is weg, hast du gesehen? Der Dampf is weg. Das stimmt. Ja. Ja. Hopp, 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 hopp. So, ich glaube. Kannst du net links rum acht gehen? Ja, ja, ich glaub, du hast noch ein Medipack. Widerstand ist zwecklos. Uff L1 und rechts rollst du dich raus, ne? Ich muss doch hier, ich muss drauf, ich muss. Ach Gott. Super, speicher gleich. Dann auf zu neuen Taten. Da, ei. Tötet die Jedi! Sie haben einen Sperrbereich betreten. Sie Hinne steht noch einer, gell? Ja, ja. Jetzt geh ich da mal ab, ey. Ah, mach se gleich platt. Ja, Moment, Moment. Verrecke! Okay. Ich würd sage, wir machen pro Level e Video und die schneide ich dann zusammen. Probier jetzt mal. Ja, ja, das weiß ich. Aber ich hab's vorhin einfach net gekonnt, weil ich net runterkomm. Kannst net die Macht? Wow. Ja, das so. Okay. Ich muss das aber gleich da runter tun. Da runter? Oder? Nee, Quatsch, mach's kaputt. Was war denn das? So. Oh, obwohl, da stehen zwei. Ja, alla, und druff damit. Das bringt gar nichts. Nee. Geh mal zurück, vielleicht noch ein Medikit hole oder so. Wenn's noch eins gibt. So rechts vielleicht, ja. Nee. Nope. Okay, gut, sowieso für später. Gut, geh runter und mach's jetzt einfach platt. Geh runter, einfach setz platt. Sofort die Macht ei. Sauber. So. Ah, tun Sie mir nicht. Hast du den töte müssen? Ist scheißegal, ich muss einfach nur den Generator da platt machen. Hopp. Fickt euch! Nein, es geht hier net lang. Ah. Okay. Ja. Blaster auf Töten. Ja, hopp, hopp, hopp. Weißt du den Weg noch auswendig, oder was? Müsste. Okay. Guck mal, was da ist. Ah, ja. Ja, ah, einfach okay, okay, okay. So in etwa weiß ich das noch, ja. Obi-Wan! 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 Die Truppentransporter starten in Richtung. Hat er gesagt, ja? Ja. Schleiche dich an Bord eines der Schiffe. Wir treffen uns dann auf der Planetenoberfläche. Ja. Rechts fahren jetzt welche hoch. Nee, noch nicht. Oder doch? Das ist dein erstes Rätsel. Ja. Das war schwer. Weiter geht's. Ach Gott, was ein Tröbel. Haha, du musst nochmal drücke. Ja, umdrehe. Stimmt. Fick dich. Hä? Warum? Hä? Nee. Geht net. Gut, dann. Was macht denn der Knopf? Moment, bin ich jetzt falsch? Ja, du hast alles fünfmal gedrückt. Geh mal rechts. Rechts. Ah, jetzt kannst du neu. Jo. So. Jetzt geht's hier weiter. Nicht. Nicht? Nochmal. Kacke. Okay. Der Knopf bewegt die Plattform da hinten. So. Der Knopf holt die Plattform rüber. Okay, jetzt musst du den drücke da vorne. Und jetzt beeile. Jo. Drück, drück, drück. Rechts. Ja. Rechts. So. So, jawohl, geil. Drück. Sei ruhig! Halt die Fress! Okay. Ja. Falscher Weg. Falscher Weg, falscher Weg. So, die kummen nuff. Dreh dich links und setz gleich die Macht. Ah, scheiße. Verreck, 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 verreck. Ich bin dran. Okay, jetzt kommen wir zu der Stelle, wo se hochfahren. Diese fucking Stelle. Alter. Ich glaub, der is noch net ganz platt, der is noch net platt. Deswegen starr ich immer noch mal druff. Die Wichser. Von Vorteil is es. Oh, fuck. Was? Was war denn das? Scheiße. Kann ich mir am Arsch lecken. Stimmt. Aber du musst den Knopf drücken. Fickt euch. Die Frage is, ob hinne noch e Medpack gewese wär oder so. Ja, was denn? Is Level hier vorbei? Ha! Jetzt geschafft. Ja. Ja, genau, man kann ja eigentlich einfach vorbeirennen und du kriegst schon kee XP oder so. Ja, kannst grad mache, was willst. Ja, ich grad wie ein Dachdecker. Kannst mache, was willst, wie ein Dachdecker. Aber net aufs Dach steige. Das mag ich gar net. Ah, die schöne Star Wars Song. Ja. Juhu. Kommen wir jetzt auf Naboo? Naboo? Naboo, ja. Naboo! Ich bin der Mädche. Naboo! Naboo, ich bin doch ein Mädche! Ach Gott, ist der hässlich. Ist der hässlich. Leute, wir sehen uns beim nächsten Mal in Naboo. Naboo. Ciao.